Nadi guys angka buri chuk jak asolok ti jak sejab thai au khai ko tagla su khangmani khasuk si ka ak sing bulai phalai hai to ka ikmo kotor Hello guys, totono sharik kaham ang tabuk sharik ni bagai sejna batai khangnani thanai tongo ayang hatai kutugo gen rok nai tong dia ni video no tini bo haino paithak jora ang tabuk thangai tongo jini logi go sisa bo thangtiru bodilin chungno logi ribo naidi yango kheto koi folok line naidi ko bufanga sikon dia batai thaijak kita bisi toria ajaga komsi nadi oro pukur simo bando ban masingong katiran thango nadi kran ngi thangka serai ro oro kobadi rok tam thangai tumong khela rok serai o jaga o tui tongpro ge sikambuk chini khoin borong ge sikambuk no puno ke bahamita songdi ga amo mane bokong padla jata bokong padla joro mar ke bango kafina jaga kre tak tui kre hinge beong kemai thango tui hekenge no aska bango pura kafina jaga kre pura bokong padla jat bila kapi kange no haino phati wei bong thangbai ta nga ne phari thangbai ta kapi jaga hinge ba tapsi ma singo hinge tui kre kichafan tui kre thangoro nadia sakran muito besa nadi tabung gam muti haino no tani masau masing jara muito green thamla hamyang ge hinga mo haino tani masau ta epno obo hangka sa jagi kosam rok tongo tui ganani ngai tangsi tui green ge obo hangka mane malo khani sa jagi ta jungchana hangka yang digi thalango hangsal digi obo hangka sai maya nadi ko jungai din thanai hacham aboro hoti sichugi hai mane belai kusuk do eko nadi atala ti tilayo ma tisasi tak tikre hingga bufang bojak okay guys tak du ka hacham kusuk kai tongwa nadi hacham kusuk mar kha hacham sugumo ko kai tonggo tepsi kusuk tongkho se jam thai khang thama tai ko ri wa lengsi or khai satung mani kolom mani ay amma khola ko mang mani ombo hangke sini walang no wathi mang kotor nani jeng gana mang orani muya rok phai tu jagya jeng wana rogota hangke tingena di wagana engdom rodo kam niko yang bai kejate hingge lamang kata jeng yang tiro no thangja yang obalong thanani kamrong nakagai ko jeng phaiman lama nadi ko ishibo ni wa kabama sra sagana muya si phai jage hingge ba wa kabang nang sini bele hingge jeng wanar no bagina muya phaya walong ro hingge muya phaiba ayam haino iko sejna bufang obo hangka pubarsi baria mochi kontia blai simin engdongha aran blai bahamya tabu bute themen jorangai hingga jeng tabu sejna bufang kotor yang ni view rok naidi naithok kana mane hasam kana pursim jilengu hasam kusuk hingga tongtoma ka or blai tongtogo kusuk sakao tongka hingga blai tongtogo yediba aing tolarok nu tongba hingga haksal ni hoiteno topa bam sukses sugya tebo kusuk tongo ara rogo hingga rok montang hingga sering tongo montang rogo je phani do saimana aro kaka busuk tongto ya wahai no kusuk saka hingga blai tongtogo yang ni to asuk sugya naji ko hokhangjak
Igo komala pupang chini komala no mo oro phangsa di kolonga bthai the oro markhaino igo dai phangsa tinta sarta ko man tong do ai bana je kaham tong man chimi ko dai phangsa ko abu bai na tinta no nang phung mani thajeng pulani ti sekani mo na tinta kaham gateng bising bari bising ko tongo ga hai pano abo asuk joto jaga hamya iko duitaro ege ko sejna nukyang tongoro mono tak tam phainai iko bthai kotor to gat Jadi guys, angka puri cuk jang asolok tijek ya abo segera lokha orangte abo ustal khabi digita ang sejna buthaino markha sap thoksa comment ke sadi thoksa do sap bisi khamjak sejna butai bukro thaino bukro torno amang sing tong sanam tumani thogu su markha an batin no guys ka ang tabuk sejna butai shi to bena ara burishi ko comment ta hoy to mane ko saduk no ni hong mane ka abono dui to ta hai ka takai kolom thaka na ba Berang apa nak kuah gya? Sap sejna betul juga. Kopi. Unu ya. Sejna betul khak bai ka. Agai, nampai bai ka, gang ta khang nai. Jadi kaham. Mai kena khang nai. Ada dua. Anfang ka sa ko. Takte ke khagna ab khang tore mujo ma kamala fi oi ke sejna buthai ab khai ko taglas khangmani khasaksi jing bulai taksa burana Meti guys, iko tidak bisa bama hai guys sejna iko mukhang khara ke tang no thai sinai sejna thai bak ja okay oh kubunya na ara buthai dong ta tang no thai sinai na dia cara la sejatiru Kai tini ni video or na pai sinai narong bai next vlog malai finai jotana no tata